KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraasiit taamaaserikatappoq soorlu pussunneriinnaq aqagu arfininngorneq aallartippoq. Unnummullu aallakaatitsivitsinni nalorsitsaaqattaarnermi imminnut unammisussat isersimaqatigaakka. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi, arlaliullusiluunniit isiginnaaqatigiikkussi ilussinni aamma nalorsitsaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavasi, kikkummitaavagooq eqqortunik amerlanernik akisut. Maani aallakaatitsivimmi nalorsitsaagassagut annerusumik sammissavagut, aallakaatitsinerlu naalerpat 30.000 kronit saniatigut taakkua ilassutitut eqqugassat 10.000 kronit kiamitaava eqqussavai, 1717-imut SMS-erluarisi. Nalorsitsaarinerilli aallartivinnginneranni aamma SMS-ernikkut eqqorneqarsinnaasoq tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq takusaqarfigeqqaalaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ila pissanganaq, kikkummitaava eqquissaqaat, tassa SMS-it ulloq unnuarlu ingerlaarput. Islandimullu tunngatillugu tallimanngorpat tulliani makitsissaagut. Immikkut eqqaaqqilaarlara unnummut ilassutitut eqqugassat 5.000 kroniunatik 10.000 kroniummata. Tassa kingullermik aallakaatitsigatta eqqorneqanngitsoormata ilassutinut ilassutigiinnarpagut. Aqagu arfininngorneq kinamitaava eqquissava, SMS-erluarisi. Unnummullu imminnut unammisussat ilissinnut saaginnariarutta. Aajukualu qatserisartut isersimaqatigaakka, piareeqqalluinnaqqissaarpasikkunarpusi aamma ilissi. Jens Dahl aamma Knud O. Egede qatserisartut sermersooq. Qanoq piareersarsimatigivisi? Tassa piareersimajuaannarpugut qanorluunniit isikkoqaraluarpat tassa akissaqqaarparput eqqortumik. Taava tassa unnummut qanorluunniit pisoqaraluarpat qatserissaasi. Tassa. Naatsorsuutigaarput. Naatsorsuutigaarsi, imaassinnaasormi ajugaasussaq nalunarumaanngilaq. Apeqqutaalluinnarpormi unnuk manna unammisassassi, tassa Nuuk Politi, politiininngaanneersut Nuunu aamma Elisa. Ilissi qanoq piareersimatigivisi? Piareersarluarnikoorpasippugut. Aamma qatserisartunut akiuutissuugut. Hai. Tassa ajunngilluinnarpoq. Unnuk manna tassa qatserisartut politiillu unammersuartussaapput. Maanilu unamminermi apeqqutit eqqortumik akineqartut pointinik marlunnik naleqartassapput. Unamminerlu naammassippat iligiit pointeqarnerit katillugu 5000 kroninik nalilimmik Ittunitsip nittartagaanut pisissutissanik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajaallugit nalorsitsaarummik aperineqartassapput. Siulliillu aperineqareeraangata tulliinut ingerlaqqittassaagut. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi isiginnaarluarisi, tassamiuna aqagu arfininngorneq. Maannalu nalorsitsaarinermi qulequtaq sammisassarput siulleq tassaavoq oqaatsivut. Sammisassarpullu tassaalluni marlorsiut. Qatserisartut ilissi unnuk manna qulequttanut nutaamik pigaangatta siulliullusi aperineqartassaasi. Taava politiit tulliuttassapput. Isumaqarporlu ilissi unnuk manna aperineqaqqaartussaasusi nalorsitsaarummik, malinnaalluariaratsi. Oqaatsitsinni atorneqarpiarunnaartut ilagaat marlorsiut. Nalitsinni tamakkiisuunngikkaluartumik atorneqartarpoq soorlu ima: Marluullunuk nerigannuk. Ilisarnarpa? Atugaanerullattaassaaq soorlu aamma Facebookimi allattartut ilaanni. Tassa Vittus Frederik Steenholdti ajoqi ilinniartitsisoq inuusoq 1808-miit 1862-imut atuakkamik 1851-imi saqqummersumik kalaallisuunngortitaq, imaluunniit kalaallisuunngortitaqarpoq ima ateqartumik Inuup nammineq isumaliornera Guutillu takutinnera. Atuakkami tassani marlorsiut tupinnaannavissumik atorneqarsimavoq. Oqaaseqatigiit nalitsinni ima oqaatigineqarsinnaasut atuakkami allassimapput, issuaaneq aallartippoq. Naalagaaffiilli taakku tamarmik iluanngillat, kunngii inuilu ajortumut ileqqupilummullu pilerivallaaqimmata. Qatserisartut aajuna ilissinnut apeqqut. Naalagaaffiit marluk pineqarmata Vittus Steenholdtip marlorsiut qanoq atorsimavaa? A. Naalagaaviilli taakkua tamarmik iluanngillat, kunngigik inugilu. B. Naalagaaviilli taakkua tamarmik iluanngillak, kunngii inuilu. C. Naalagaaviilli taakkua tamarmik iluanngillak, kunngigik inugillu. Immaqaluunniit D-unerpoq. Naalagaaviilli taakkua tamarmik iluanngillak, kunngigi inugilu. Ja. Arlaannik eqqaasaqarpit? Assut, D-mut. D taassallugu uannut sapernannginnerulaarpoq. Aap. Sinneri eqarnarnerulaarlutik. Naalagaaviilli taakkua tamarmik iluanngillak, kunngigi inugilu. Taava ukua sinneri assut eqarnarlutik uannut. Ilisarnarnatik. Aap. Uattaaq taamatut aamma isumaqatigalutit taanna. Ataqatigiissaarnerit aamma eqqarsaatigalugit. Immaqa ilisarnarneruvoq. Taanna kaassaarput. Naalagaaviilli taakkua tamammik. Tamammik iluanngillat. Assut kia. Kutappalukkami taanna tamammik. Ja. Naalagaaviilli taakkua tamammik iluanngillat, kunngigik inugilu. Taanna kutappaluppunga tamammik. Assut kia. Taamanimi immaqa. Tamarmik. Puueqqamiarpunat tamarmik. Inneq annertuallaalinnginnerani qaminniartariaqarsavarsi. Ila. Misilissavarput. D misilinniartigu. Aap. D som Dorthe, tassa eqqoriarparsi naalagaaviilli taakkua tamarmik iluanngillak, kunngigi inugilu. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi, eqqortoq tassaammat C, naalagaaviilli taakkua tamammik iluanngillak, kunngigik inugillu. Ila, tupinnaraluassusia ilaa. Alutornaq tassa taamaappoq, aallartippugut aatsaat. Allarujussuarmik tassa pisoqarsinnaavoq. Taamaakkaluartoq Nuummi politiit, immaqaluunniit politi, Ilissi piareeqqalluinnarpusi aamma. Suu. Ajunngilluinnarpoq. Ja. Pissangalaarpisi? Immannguaq. Immannguaq. Tassami pissanganartoqalaartuaannarpoq qanormaa aamma tallimanngorneq. Sammisatsinniiginnissaagut tassa oqaatsigut. Immikkullu tassa sammivarput Marlorsiut. Oqaaseqatigiit allat Vittus Steenholdtip allassimasai nalitsinni ima oqaatigineqarsinnaapput. Taamaattumillu naalagaaffiit taakku nalusunit aserorneqarput Israelip naalagaaffia siulliulluni. Politiit ilissinnut aajuna apeqqut. Aasiit naalagaaffiit marluk pineqarmata Marlorsiut 1851-imi qanoq atorneqarsimava? A. Taamaattumillu naalagaaviik taakkua nalusunit aserorneqarput. B. Taamaattumillu naalagaaviik taakkua nalusunik aserorneqarput. C. Taamaattumillu naalagaaviik taakkuak nalusunit aserorneqarput. Immaqaluunniit D. Taamaattumillu naalagaaviit taakkua nalusunit aserorneqarput. Taamaattumillu naalagaaviik taakkua nalusunit aserorneqarput. Nalunngikkaluarparsi assut. Nalunngikkaluarparput. Aajusinnaava. Uanga una B isigiga. Taamaattumillu naalagaaviik taakkua nalusunik aserorneqarput. Una. Viit. Kingullermik. Taamaattumillu naalagaaviit. B-luunniit A-luunniit. Tassa uanga, naalagaaviik taakkua. Aatsaat inna ikippoq. Tassa. Una. B toqqarparput. B toqqarparsi. Suu. Tassa imaattoq. Taamaattumillu naalagaaviik taakkua nalusunik aserorneqarput. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Tassa, eqqortoq tassaammat. Taamaattumillu naalagaaviik taakkua nalusunit aserorneqarput. Naggat.gl. Ajunngilaq, naligiittorujussuusi tassa naloqatigiippusi massakkut. Pointinnattoqanngilaq suli tassa unnummut aallakaatitsinermi. Unammisut Nuummi qatserisartut, taava Nuummi politiit unammimmata. Pointeqarput 0-0. Unammineq aatsaat aallartippoq, kissaruttulerpugut, qulequtarlu sammisassarput tulliuttoq tassaalluni timersorneq. Suloqarnermut ikaarsaalaassaagut, tamatumuunalu timersortartoq sammisassarput tassaalluni Frederik Elsner. Aajuna assikkut taama nuivoq. Frederik Elsner nunatsinni suloqarnerup silarsuaani ilisimaneqarluartut ilagaat. Arlaleriarluni B-67 klubberalugu nunatsinni pissartanngortarsimavoq, nunarpullu sinnerlugu Island Gamesertunut unammiaqataasarsimalluni. Arfinilinnik ukioqarluni Nanortalimmi suloqartalerpoq. Taamani klubberisimasaa ateqarluni Siuteroq 1943. Massakkullu taanna ateqarpoq BKN, tassa Badminton Klub Nanortalik. Qatserisartut sermersooq Frederiup nuna tikissallugu nuannarinerpaasaa sua? A. Norge. B. Danmark. C. Kalaallit Nunaat. Immaqaluunniit D. Savalimmiut. Frederik. Nalunngilara nipilersortartoq. Taavalu aamma taamatut badmintonertarpoq. Immaqa taakku nuannarisani marluk akulerullugit nuna ornikkusuttarsimassavaa arlaat. Nalunngilara Danmarki suloqartuni nunarsuarmi pikkorinnerpaat akornanniittuaannartut. Nipilersortartut aamma arlallit tassani immaqa nuannarisimassavaat. Imaassinnaavoq aamma nunat ukua kusanassusaat najoqqutaralugit. Suu. Arlaatigut. Kalaallit Nunaat nuannarissavaa. Taanna nuannarivaa. Uterfigiuartarpaa. Suu. Ja. Frederiup nuna tikissallugu nuannarinerpaasaa sua? Norge ilimaginngilara. Takunikuunngilara Norgemiittoq. Annertuumik malinnaaviginngilara kisianni takunikuunngilara Norge arlaatigut takutittaqattaaraa. Tassuunakkut aamma una soorlu Danmark soorunami kalaalerpassuarnik aamma ornigarneqartarpoq nuannaarneqarluni aamma Kalaallit Nunaanninngaanneerluni akornanniittoq una Savalimmiut aamma ilimanaatingajassinnaassaq arlaatigut nunap kusanassusaanik. Suu. Eqqarsaateqarsinnaagutsigu. Ja. Tassa piffissaq ingerlapallappoq. Ataguli. Aap. Taakkua. Aap. Una ilimaginngilara. Aap. Una. Una sunaava? Arlaatigut qanoq taasagaa trick question immaqa tassaniissinnaavoq Kalaallit Nunaat. Norge ilimaginngilara, Kalaallit Nunaat nunagereeramiuk naluara. Ila. Danmark Kalaallit Nunaat uanga ilimagisinnaavara. Taama Jens, qanoq isumaqarpit? Uatta Kalaallit Nunaat tassani isumaqataasinnaavunga tassani illoqarfippassuit tassa ornigartaramigit assigiinngitsut. Suu. Suna aalajangiuppisiuk? Suu. C, C som Sørø. Kalaallit Nunaat. Kaappaat aat. Suu. Frederik, nuna tikissallugu nuannarinerpaassaa tassaavoq. Savalimmiut. Eqqungajavipparsi. Javipparput tassa taanna. Norge ilimaginngilluinnarparsi. Kisianni ilisimasakka naapertorlugit seqinitta qinngorpaatit Norgemi sanaajuvoq. Ja, ja, ajunngilluinnarpoq. Suloqarnermi Siuteroq 1943 eqqaariaatsigu eqqaalaassavara B-67 saniatigut Frederik Klubbit ilaasortaaffigisarsimasai tassaapput Aarhus Badminton Klub, Hvidovre Badminton Klub aamma Frederikshavn Badminton Klub. Ajunngilluinnarpoq. Timersornermiiginnassaagut, massakkut timersornermi sammisarigatsigu Frederik Elsner. Frederik Elsner, meeraallunili qanigisaminit taaguutigisimava Mummi. Nammineq nipilersornermik nuannarisaqartuuvoq. Nipilersortartunili tusarnaartagaasa ilai tassaallutik Neil Young aamma Bon Iver. Suloqarnerup saniatigut isikkamik arsaanneq volleyballilu nuannarisaasa ilagivaat. Timersortartunilu nuannaartorinerpaavaa qallunaaq suloqartartoq Victor Axelsen. Politiit ilissinnut aajuna apeqqut. Frieriup filmini suna nuannarinerpaavaa? A. Ringenes Hær. B. Star Wars. C. Rocky. Immaqaluunniit D. Interstellar. Atagu. Timersornermut tunngasuussaguni una Rocky tassa tulluartoq. Suli kisianni klassikeriullu. Aamma Star Wars uanga ilimagingajavippara. Tassa. Aamma kisianni una Ringenes Hær ila nuannarineqarluartuugami. Ingammik nukappiaraaqqani aamma inersimasut angutininngaanniit aamma. Sorliutissanerparput. Taamaammat. Ila una. Uanga una isigivara. Aa, uanga Star Wars. Nuunup B Star Wars, Elisap C Rocky. Taakku arlaat ilimagaarsi aat. Suu. Sooruna Ringenes Hær Interstellarilu ilimaginngikkisi? Interstellari tassami nutaarujussuunngikkaluarpoq. Kisianni aamma torrattorujussuuvoq nuanneqaaq. Tamaasa atagu. Okay, taarusukkukku. Kisianni aatsaannguaq taasigama ajorami. Illit taasiniarit. Tassa aalajangiinnartariaqalerpugut. Piffissaq ingerlapallakkami. Ila. C taavarput. C, Rocky. Atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi, eqqortoq tassaammat D, Interstellar. Ajunngilluinnarpoq. Frederik nerisassani puisi suaasat imerlu nillaarissoq mamarinerpaavai. Uumasunilu qimmeq nuannaartorinerpaallugu, ima nuannarisarinerpaallugu. Unammineq uunga killitsillugu ima inissisimapput qatserisartut politiillu tamarmik pointinnassimanatik. Nalorsitsisarnermi qulequtaq sammisassarput tullinnguuttoq tassaavoq videoquiz. Videomik isiginnaaraqalaassaagut. Videominut tassani malinnaalluarnissaq pisariaqarpoq. Videomik takoreerutsigu videomut tunngasumik apeqqummik tunineqassagassi. Atagu video qatserisartunut nalorsiissutigineqartussaq takulaariartigu. Massakkut piareersartarfimmut iserpugut. Aatsaannguaq qitittut takusinnaavagut. Apersulaarsinnaavassi? Qitikkassi torrak, pilluaritsi. Qujanaq, qujanarsuaq. Qujan. Qanoq ateqarpit? Aggu, Aggu Rosing Olsen. Illimmi? Lasse Biilmann. Aatsaannguaq sunaana qitikkissi? Ateqarpoq moderne dansimik taasarpaat qititassiaq taanna. Kammalaatinnut peerunnikuumut siorna toqusumut pigitillugu qititassiara. Lasse, qitikkavit qanoq misigisimavit? Misigisimavunga. Misigisimavunga, tassa kiperiasaarparput, tassa videop kipinngitsarneri qitittartut, qiteqqammisut apersorneqartut takullatsiarpagut, tassanilu Lasse qanoq misigisimanersoq aperineqarpoq. Lasse qanoruna akisimasoq video nanginnera tassuugunnguaq takussavarput. Nanginnerani qanoq oqarpa? A, misigisimavunga tunniussaqarlunga nuannaartitsillungalu. B, misigisimavunga sineriammut angalariaannaallunga. C, misigisimavunga pissangallunga qiarusullungalu. Immaqaluunniit D, misigisimavunga oqiliallassimallunga nuannaarlungalu. Ja. Misigissuseqarpasipput. Misigissuseqarpasipput. Suu. Pingaartumik katissimasut uku ilaa. Suu. Qiteqqammisut tassa isiginnaartitsisut. Taavalu misigissutsimmigut tassuunakkut una siornaasimasoq, peerussimasoq, eqqaaniarlugu tassani. Sorleq aalajangiuppisiuk? Reaktionstiderput sukkatsilaarpara. Aap, misigisimavunga tunniussaqarluarlunga nuannaartitsillungalu misigissusineruvoq. Misigisimavunga sineriammut angalariaannaallunga. Misigisimavunga pissangallunga qiarusulaarlungalu. Ja. Misigisimavunga oqiliallassimallunga nuannaarlungalu. Ja. A, C, D, taakku arlaat ilimagaakka. Taanna aammi tunniussaqarluarluni. Uani qitinnermini takusitassiamini tunniussaqarluarsimasinnaavoq. Taannalu nuannaarutigisinnaalluni. Taanna ilimanarsinnaasutut uanga. Suu, taavalu D, misigisimavunga oqiliallassimallunga nuannaarlungalu. Aamma taanna misigissusinerunerugami. A, misilitsigut. A, misilipparput. A, misigisimavunga tunniussaqarluarlunga nuannaartitsillungalu. Atugumi eqqornersoq paasilaariartigu. Lasse, qitikkavit qanoq misigisimavit? Misigisimavunga pissangallunga taavalu soorlu immannguaq qiarusulaarlunga. Pissanganermi immaqa taavalu eqqarsaatikka. Qanoq. Kaavilertuugaluarput. Kisianni nuanneqaaq inuit aamma nuannaarnernerat uanga tiguara. Nuannersoq. Uteqqilaarsinnaavugut. Naammassinnginnatta. Ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi. Una aatsaannguaq takusarput KNR TV-p inuusuttunut aallakaatitassiarivaa suuffaappalaartoq. Tassa taanna tigulaariffigaarput taannalu septembarip 27-ani 2007-imi aallakaateqqaarneqarpoq aaqqissuisoralugu Paninnguaq Abelsen. Ajunngilluinnarpoq, politiinut ikaarsaaqqippallaannariarutta. Tallimanngorneq sukkavallaaqaaq, qulequtaq sammisarput tassaammat videoquiz. Aatsaannguartulli videomik isiginnaagassaqarpugut. Malinnaalluassaagullu tamatta takoreerutsigumi taamatunaasiit videomut tunngasumik aperissagassi. Una tullinnguuttoq malinnaavigiilluariarsiuk. Aasaleqaaq. Aput aariarmanaasiit sumi tamaani eqqakkat takussaalerput. Kalaallit ileqqorilersimavaat sumut tamaanga eqqaasarneq. Aput aariaraangat illoqarfiup iluani takussaalersarput, Katersorneqarnissaallu akisussaaffigiumaneqarneq ajorluni. Illit ukiorpassuit sumut tamaanga eqqaasartuusimavutit, sulilu eqqaasartuullutit. Ukiut tamaasa upernaraangat eqqagakorpassuarnik katersueqataaneq ajorputit. Illit eqqaasartuullutit isumaqarpit inuiaqatigiit akisussaaffimmik tigusinngippallaartut, aamma sumut tamaanga eqqaasarneq politiinut tunniussinermik kinguneqartalissagaluartoq? Akileruttortorliaasiit tassa ilanngutassiaq quiassuarinninnermut tunngasoq tigulaariffigaarput. Tassani eqqaanermik nappaateqartittuusaarneqartoq apersorneqarpoq. Aperineqartoruna qanoq akisoq. A. Nalulluinnarpara tamanna akisinnaanngilara. B. Aap. C. Naamik. Immaqaluunniit D. Qanoq aamma asuliuna pisut? Sorleq. Nalulluinnarpara tamanna akisinnaanngilara. Aperigaajuna politiinut tunniunneqartaliortariaqartuut. Isumaqataaffigineraa politiinut tunniunneqartalinissaa. D. Immaqa. Taamaalluarsinnaavoq. Ila. Tassami quiassuatiginermut tunngariarmat tulluarsinnaavoq D-ussaguni. Taavalu aamma aajusinnaalluni aamma aappaatigut. Ila, kisianni taava taanna imaattoq. Akissamaarpasereerami taanna. Ila, suu. Qanoq akisoraasiuk? D. D. D, qanoq aamma asuliuna pisut aalajangiuppaat? Aap. Suu. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Illit eqqaasartuullutit isumaqarpit inuiaqatigiit akisussaaffimmik tigusinngippallaartut, aamma sumut tamaanga eqqaasarneq politiinut tunniussinermik kinguneqartalissagaluartoq? Suu. Apersorneqarpoq kinaassusaa illersorniarlugu aqqa allanngortissimavarput. Sunagumilik kinaassusaa ilisimavarput. Op. Immaqa allaqqasimasussaaleq. Allaqqannginnami suu. Taanna amigaatigiga. Taanna amigaataasimasoq. Ajunngilaq, ajoraluartumik pointinnanngitsooqqippusi. Oqaatigilaassavara KNR TV-p inuusuttunut aallakaatitassiaa Sofappalaartoq tigulaarfeeqqammeratsigu. Taannalu siullermik juunip 16-ianni 2006-imi aallakaatitassiaavoq aaqqissuisuusimallunilu Paninnguaq Abelsen. 00-eqqavusi, ajunngilaq, naligiippusi, suli pisoqarsinnaavoq. Pissangalluta utaqqissaagut. Tassa maanna allarluinnarmut saalaartussanngoratta. Massakkummi nipilersortuniit aliikkusersorneqalaartussanngoratta. Nipilersortoqareerpat politiit qatserisartullu nalorsitsisarnermut unamminerat ingerlateqqissavarput. Sulilu 1717-imut SMS-ikkut peqataasinnaavusi. Appittussat tikilluaqqusigit, nuutit. Sinnattoraara najorimma. Qanganngulerpoq takugakkit. Kipisaaleerama. Saamallutillu qiviaramma. Saamallutillu qiviaramma. Erligivagit. Erligivagit. Peqannginnerit Soorlu najortarima. Ilunni aamma malugaara. Takorloorlutit. Eqqarsaatinni najorakkit. Uummatinni pigigakkit. Erligivagit. Yeah. Erligivagit. Eqqarsaatinni najorakkit. Uummatinni pigigakkit. Erligivagit. Yeah. Erligivagit. Yeah. Erligivagit. Erligivagit. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ila pissanganaq, kina Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik eqquissanersoq. Tamannalu sapaatip akunnerata tulliani makitsinermi paasissavarput. SMS-erluarisi. Maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsisarinerit nangeqqiinnassavagut, isersimaqatigaakkalu qatserisartut Sermersooq Jensi Kunullu. Junior, qanoq ingerlavisi? Tassa naqqaninngaanniit eqqissivilluta ingerlasaratta uagut. Taavali ukua anden halvleg taanna taariarutigu tassani sukataavataassaaq. Nukiup sipaataaratsit. Aap. Anden halvleg aallartippoq, tassa uani halvlegimi immikkoortup aappaani ajugaasoqartussaavoq ajorsartoqarlunilu. Politiit, qanoq piareeqqatigivisi uunga anden halvlegimi immikkoortup aappaanut? Oj, isumaqarpunga niveaua atorpallaalaariuk akeqqatta. Ajugaassagaluarussi Paamiut illoqarfinni pingaarnerpaanngussaaraat. Ja. Okay, ajunngilluinnarpoq. Taanna taavaqquneqarsinnaanngilaq. Ila pissanganaq, ajunngilluinnarpoq. Unamminermi unammisut massakkut tamarmik 0 pointeqqapput, unamminerlu ingerlateqqiinnariartigu. Assikkut erfalasumik nuisilaqalaassaagut. Unalu erfalasoq nuisoq Yemenermiut erfalassuat. Yemen nunaavoq Asiap kitaata tungaani inissisimasoq. Sineriassuaq 2000 kilometerinik isorartutigivoq. Illoqarfinnilu pingaarnerpaaq anginerpaarlu ateqarpoq Sanaa. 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 Pingaarnertut oqaatsit atugaat tassaapput arabiamiut oqaasii. Qatserisartut, Yemen qassinik inoqarpa? A, 24 millionit missaannik, B, 14 millionit missaannik, C, 34 millionit missaannik, immaqaluunniit D, 4 millionit missaannik. Inoqalaavissimassaaq. Yemen. Yemen dog. Yemen. Nunat qanigisaatanullu inoqartiginnginnami C ilimaginngilara. Kisianni inoqalaavissimassooq. Millionikkaasunik. Tassa taamaappoq uani nassuiarpallaanngikkaluarlugu tunngavilersussagaanni. Taava aap inoqalaavissorsinnaanera taanna ilimaginera uattaaq. B-mi 14 millionit ilimagisinnaavara. Kisianni aamma soorunami. Immaqaana, eqqarsarpallaalaarluni, eqqartuivallaalaarluni taanna ajoqusiisuulaarpoq. Tassa. Sukkasuumik imaattupallakkaanni tassa una, uanga una. Immaqa pointinnattoqalaassagaluarpoq unnuk manna aamma. B. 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 B, 14 millionit missaat. Tassa kaapparput tassa. Kaappaat, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi. Tassa eqqortoq tassaammat C, 34 millionit missaannik Yemenimi inoqarpoq. Ilanngullugu eqqaalaassavara Yemenimi illoqarfik pingaarneq tassa Sanaa 4 millionit missaannik inoqarmat. Yemenimiiginnassaagut massakkulli politiinut nalorsiissutigisassara aajuna. Yemenimiut erfalassuat sanimukaartunik pingasunik qalipaatitaqarpoq. Aappalaartoq, qaqortoq qernertorlu. Takusinnaasarput malillugu. Erfalasuminnut tunngatillugu qalipaatit isumaat tassaapput. Aappalaartoq martyrit aammut tunngatillugu oqaasertassarpassui. Qaqortortaata isumaa siunissaq qaamasoq qernertorlu isumaqartinneqarpoq itsaq pereersuttaarsiorfiusimaqisoq. Aajuna politiinut apeqqut akisarialik. Yemen nunatsinnut sanilliullugu akunnernik qassinik nikingatigiva? A, akunnerit arfineq-marlunnik siulliuvoq. B, akunnernik sisamanik siulliuvoq. C, akunnernik arfinilinnik siulliuvoq. Immaqaluunniit D, akunnernik tallimanik siulliuvoq. Uanga A toqqassagaluarpara. Ja. Isumaqatigivikkit. Suu. Asu. Kisianni. Tassami ila una Danmark 4 timer. Ja. 6 timer. Unaalaaraanni. 6 timeliuunniit taakkua immaqa iluani. Uku. Naa, uanga 7 timer toqqassagaluarpara. Uku ila soorlu feriartarfigut cirka. Taava una ungasinnerulaarpat. Sommertid. Nuppatsigorsaanerpasittoqarpoq, aa? Aalajangiupparsi tassa A, akunnernik arfineq-marlunnik nunatsinniit siulliupput. Suu. Taava eqqornersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi, Danmarkiminngaanniit akunnermik ataatsimik siulliuvoq, tassa akunnernik tallimanik uagutsinninngaanniit siulliupput. Aap, Yemenimi upperisaq annerpaaq tassaavoq islam. Tassa 99 procentii islamimik upperisaqartuummata. Taamatut ingerlareerpugut, tamassi suli 0 pointeqqavusi, ajunngilluinnarpoq, naligiittorujussuupput. Ajunngilaq, tassa niveausi assigiittorujussuupput. Torrassuaq. Sukataaqatigiittoqarlunilu naloqatigiittoqarpoq, aa, 0-0. Immitsinnut eqqarsaatigeqatigiippugut. Aap. Sammisassatta tullia, kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Apeqqutip kingorna akissutissanik toqqagassanik isiginnaarutikkut nuisoqassanngilaq. Namminerli oqaatsikka aallaavigalugit, oqaatisakka aallaavigalugit kina inuk ilisarnartoq pineqarnersoq eqqoriassavarsi. Taamatut aasiit qatserisartut siulliutissavagut. Pineqartoq 1928-mi Maniitsumi inunngorsimavoq. Angutaavoq 93-inillu ukioqarluni siornaak, tassa 2021-mi toqukkut qimaguppoq. Pineqartoq 1948-mi ilinniarfissuarmi ilinniartitsisutut naammassisimavoq. Kingornalu aamma Qallunaat Nunaannut Københavns Universitetimi eskimologimi ilinniaqqikkiartorluni atualerpoq. Uaniuna kina pineqartoq? Tusaasinnaasatsinnik eqqartorsinnaavarsi. 1928-mi inunngorsimavoq. Maniitsumi. Maniitsumi. Maapput Tasoralaa eqqaani. Paasivarpummi angutaanera. Angutaavoq. Angutaavoq, aa. Maniitsumi inunngorsimasoq 1928-mi. Ivissuateralaa eqqaani immaqa inunngorsimassaaq. Taanna professorimiigunarpoq. Pineqartoq nunatsinni ilisimatusarfiup aallarnisarneqarnerani suleqataasimavoq. 1983-imilu ilisimatusarfiup aallarniutaa Inuit Institut pilersinneqarmat pisortaasimalluni. Kinaana? Atia eqqaamaqqissaanngikkaluarlugu kisianni Isarualik anginngitsoq uattulli nujalik. Aamma qivialaarukku. Ja. Pineqartoq kalaallini siullersaalluni 1975-imi eskimologimi Københavns Universitetimi professorinngortinneqarsimavoq. Kinaana pineqartoq? Robert, taannaava? Robert suna maanimiuga. Asuki. Tassa uanninngaanniit. Aa. Tunniussinnaasakka. Killeqarput. Aap. Maniitsormioq. Robertiunngilaq taava. Nakkataa eqqaamanngilara. Siornaakkut 21-mi toqusimavoq. Qajorussimavoq. Ilimagisarsi taaginnarpaaqassavarsi taasinnaanngikkussiuk tassa pointinnanngitsuussaasi kisianni taava ilisaritissavara kinaanersoq. Nakkataa eqqaamanngilara. Kisianni uanga eqqoriarsinnaasara taanna Robertimik atilik. Heilmanniunngilarmi ilaa? Naa. Naamik. Nakkataa puiuillugu puiorpara. Robert. Naa, nakkataa eqqaasinnaanngilaq. Jensi, illit juniorip oqarneratut Robertiunissaa ilimagaajuk? Ilimagivallaanngikkiga. Una isumaqatiginninniartariaqassaasi taava. Kianmi. Maniitsuminngaanniit taamatut eqqaamasaqarsimaguit aamma eqqortoqarsinnaavoq. Robertip maani Nuummiup aterisimasinnaavaa. Aap. Aalajangertariaqalissaasi. Robert. Aat. Ja, ilinniarnertuunik taakkunani akuleruttarluni pingaartutut inissisimasartuunikuuvoq taanna Robert. Kisianni nakkataa eqqaamanngilara. Robertiunissaa eqqoriarparsi? Taa. Eqqoriarniartigu Robertiusoq. Aap. Kingullia eqqoriarsinnaanagu. Okay. Aap. Pineqartoq 1993-imi Naalakkersuisuniit kulturikkut nersornaaserneqarpoq 2010-milu Ilisimatusarfimmi ataqqinaammik doktorinngortinneqarluni. Juniorip ilaatigut oqaatigivaa professori. Pineqartoq tassaammat professor Robert Petersen. Ai. Aajuna assinga, ja, aap. Isaruaqarpoq. Ja. Uattullu. Tassa. Tassa aajuna Kunuk immaqa ukiualuit qaangiuppat. Suu. Pilluaritsi, eqquivusi, pointinnappusi. Joo. Robert, professor Robert Petersenillu eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Aap, pointinnattoorpoq, unnullu aatsaat taamaaligaluartoq, sammisarput tassaniiginnassaaq, kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Politiit Nuunu Elisalu aatsaannguartut apeqqutinik tunngasunik akissutissanik toqqagassinnut isoqassanngilaq. Aatsaannguartulli inummik ilisarititsissaanga ilisarnartumik. Kinaanersorlu ilissi aamma tusaasinnaasatsinni eqqartuinissinni eqqoriassavarsi. Pineqartoq aamma angutaavoq. Titartaasartuullunilu atuakkiortuusimavoq juulip 28-ani 1925-mi inuusoq. Maajillu 24-ani 2008-mi toqusoq. 1948-mi Qallunaat Nunaanni Kunstakademiimi atualerpoq. Tamannalu 1950-imi naammassivaa, tassanilu pingaarnertut qalipaaneq aallutarisimallugu. Kinamitaavaana pineqartoq? Angut. Ja. Eqqumiitsuliarpoq. Qalipaasaq. Pineqartoq Nunatta Katersugaasiviani 1976-imiit 78-imut pisortaasimavoq. Ukiunilu taakkunani qatanngutigiit Hans aamma Jokum Grønvoldip 1972-imi Qilakitsumi Ilivermi timit paniinnarnikut nassaarisimasaat katersugaasivimmut oqqunneqarnissaat akisussaaffigisimavaa. Kinaana pineqartoq? Arlaannik ilimatsaassaqarpisi? Naa. Naamerluinnaq. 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 Pineqartup 1974-imi nunatsinni juullip nipitittagaa siulleq titartarsimavaa, tassaasortuttup Qaasuitsup Ulloriaalu. 1985-imi Naalakkersuisut kulturikkut nersornaaserpaat. Kinami taavaana pineqartoq? Qanga nersornaaserpaat? 2010-imi. Utoqqatserpunga, 1985-imi Naalakkersuisut kulturikkut nersornaaserpaat. Tassa inunngunngillatsiartugut. Maa eqqaamasaqaterisarput, ha? Uu, eqqaamavarput, soorunami. Eqqaamaqqissaarparput. Soo. Atia taassanngilaq, nalunngilarsi kinaanersoq. Soo. Okay, okay. Tagumi. Kinami taavaana pineqartoq? Rosing et eller andet. Rosing et eller andet. Qanormaa. Pineqartoq arlalinnik atuakkiaqarpoq, soorlu Himlen er lav. Timit paniinnarnikut Qilakitsumi nassaat pillugit atuakkiaa aamma qallunaatsiaat nordboerne pillugit ilisulersorlugu atuakkiarivaa. Jens. Kina tusaasinnaasatsinnik? Aap. Kikkunuku kinaana ilimatsaakkissi? Taanna Rosing. Rosing uanga nunatta katersugaasiviani. Rosing. Rosing. Atimik taasaqarunaraluarpusi aamma, ha? Jens. Jens Rosing. Asukiaq. Uanga Emanuel Rosing. Naluarsa. Naamik Emanuel. Atimik tassa taasisariaqassaaq. Eqqartornikuuarput kiiorluta. Eqqaasassaqanngivippunga. Angut. Kina? Angut. Jens. Ja. Jens. Jensi. Suu. Kina Jensi? Jens Rosing. Jens Rosing. Eqqoriarparsi. Kaappaat. Kaappaat. Kukkukuttasu. Pineqartoq kinaanersoq assikkut takoriartigu. Tassaavorlu Jens Rosing. Pissanganarluinnartumik ingerlavugut, tassa unamminermi massakkut. Inissisimaneq imaappoq. Qatserisartut Nuummilu politiit tassa tamarmik illuttut 2 pointeqqallutik. What? Pissanganaq. Ajunngilluinnarpoq. Tassa nalorsitsaarnata tassunga killilipput, atagu tullissaanut ikaarsaalaariarta. Maani nalorsitsaarnermi qulequtaq kingulliusoq tassaavoq nipilersorneq erinarsornerlu. Hej. Nuuteerarlu sammisassarput tassaavoq Disko Bay Blues. Nunatsinni nipilersoriaatsiminni bluesiusumi, utoqqatserpunga, tusaamalluarneqarnerpaat sammilaassavagut. Angutit inuusukkaat nipilersornerup silarsuaani ilisimaneqarlualereersimasut nipilersornikkullu sassarnermut misilittagaqarluartuusut kattullutik saqqummerput imminnullu taallutik Disko Bay Blues. Disko Bay Blues suminngaanneerpat Nuummi qatserisartut? Imaluunniit qatserisartut sermersooq. A, Ilulissat, B, Qasigiannguit, C, Aasiaat, immaqaluunniit D, Qeqertarsuaq. Uanga nalunngilara. Tassa taanna uattaaq ilimagilluinnarpara. Suna? A-inissaq. A, Ilulissat. Aalajangiupparsilu, aa. Ingerlaannaq aalajangiupparput. Ingerlaannaq. Tassa massakkut sukaruttorfimmi. Tassa. Arriitsuma. Okay. Suu, naammaleqaaq. Naammaleqaaq. Ajunngilarmi. Ajunngilarmi. A, Ilulissat eqqornersoq takulaariartigu. Tassalumi. Qorsunnappusi, nunarput qorsuuvoq. Ilumoorluinnarpoq tassa Disko Bay Blues Ilulissaninngaanneerput. Disko Bay Blues 2005-imi saqqummerpoq, erinnallu qulingiluat tusarnaarneqarsinnaapput tassani nuuteeqqami. Politiit sukaallakkaangamik aat. Taaliusi. Nå. Uani. Naammassivugut. Naammassivugut. Massakkut Nuuteeraq Iisaavaq Petrussen sammissavarput. Nuuteeraq pineqartoq 1997-imi saqqummersinneqarpoq. Erinnanik nuannersunik qulinik imalik. Aviaja Lumholt aamma Nukaaka Motzfeldt tulliortoralugit immiussaq saqqummersitaq tusaruminartoq erinniortup eqqaamasaanut inuuneranullu, inuunermilu misilittakkaminut tunngatitai tusarnaarneqarsinnaapput. Nuuteeraq pineqartoq qanoq qulequtaqarpa? A. Tarnera ornillugu. B. Uummatima teqeqqua tikillugu. C. Tarnima teqeqqui ornillugit. Immaqaluunniit D. Uummatima kassunnera. Aikua. Nuisinartakka. Uff. Atagu. Tarnima teqeqqui ornillugit. Naa? Nasukia. Ornillugu. Uummatima teqeqqui. Una tassami tarnimut tunngassutissaa naamik uanga ilimaginngilara. Immaqa. Uanga tassa isigisara taanna. Kisianni naluara eqqortuunersoq. B isigisarsiaraat. Suu, B isigivarput. Tarnera ornillugu. A, tarnera ornillugu, B, uummatima teqeqqua tikillugu, C, tarnima teqeqqui ornillugit, immaqaluunniit D, uummatima kassunnera. E ilimanartorujussuuvoq. E. Naluara kisianni B taasinnaavara. Ila. Naluara. Kisianni. Teqeqqua tikillugu. Tassami qulequtaasinnaaspasippa nuuteeqqamut uummatima teqeqqua tikillugu. Ila. Taannaasinnaarpasippoq. B. B, uummatima teqeqqua tikillugu. Kisianni immaqa D-usinnaavoq. Uummatima kassunnera. Uummatima kassunnera. Uanga taakkua iluamilisimasarivallaarput. Ajunngilaq. Sorleq. Aalajangiunniarpisiuk? Aalajangerup. Illit. Nuunu. B. Aalajangeriarunngooq, imaassinnaasoq Paamiut illoqarfinni pingaarnerpaanngorpoq. Pingaarneroreerpoq. D-uniarli. Nuunu aalajangerpoq. B, uummatima teqeqqua tikillugu. Aalajangiuppisiuk? Suu. Immaqaluunniit suna orniginartinnerusiuk? Uummatima kassunnera, uummatima kassunnera. Naa, ajunngilaq, B. B-uniarli. B. B, uummatima teqeqqua tikillugu. Aap. Atagu eqqornersoq. Takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi, eqqortoq tassaammat tarnima teqeqqua ornillugu. Teqeqqui ornillugit, utoqqatserpunga. Uanga nalunngikkaluarpoq. Ilissi nalunngikkaluarparsi. Imaaleqqaarusaarpoq. Isumaqarporlu unnuk manna unamminermi imatut pointeqalersut. Nuummi qatserisartut 4 pointeqasut, politiit 2 pointeqasut, isumaqarporlu unnuk manna unamminermi ajugaasoqartoq. Ajugaasuuppullu qatserisartut sermersooq, pilluaritsi. Aakkua ajugaasut pinnattagaat, tamassi immikkut Ittunitsimut pisissutissamik pinnappusi 2500 kroner nalinganut. Tassa nittartagaa una ittu.net iserfigeriarlugu niuerniarsinnaavusi. Nalunngisararussi sineriammiittunik aamma pitsissinnaavusi, nassiunneri akeqarneq ajorput qaavatigut. Qujanarsuaq peqataagassi, aamma soorunami naasussaqarpusi ilissi. Suli isugutalaarmata aamma qatserutaalluarsinnaapput. Ullumi naasinnattuut. Arnannguit ilissi aamma politiit sinnerlugit sassarassi. Naasussaqarpusi, qujanarsuaq sassarassi. Tamassilu qujanarujussuaq ilissi unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Qujanarlu upalungaarsimanermut sitsimaniarnermut tunngatillugu sitsimajuarassi. Qujanartumik aallakaatitsinerup ingerlanerani appittoortoqanngilaq. Suu. Suu. Immaqa tamarmik isiginnaarsimagami. Maani aallakaatitsivitsinni unammisut naammasseriarmata 1717-imut SMS-ersimasut akornanni 30.000 kronit avillugit ajugaasunik makitsisussanngulerpugut. Ilassutitullu eqqugassani kina 10.000 kroninik ajugaatinniarnerlutigu aamma nalunarumaanngilaq. Nipilersortoqarpat makitsissaagut, nuutit takanna. Sorusaartoq kisiat tusaallugu. Nakkariartornera takorloorlugu. Soorlumi pisimasut ammut ingerlaartut. Tullutillu sequmittartut. Ipaattoq imagissutigalugu nikissinnaanani. Nuissat sukkasoorsuarmik ingerlaartut, ripiluasut ulavannamut sisoortut. Kitaata malissuisaaqqaqarnerat soorlu nilliatigigalugu ullussaq. Ullussaqartoq. Aqqutigaara torsuusarsuaq. Isaaffissarpassuali. Naluippara sumut isissanerlunga. Qinngui ersinnginnami. Qaamaneq malittuagara angaqqajaaqaaq. Nuissat sukkasoorsuarmik ingerlaartut, ripiluasut ulavannamut sisoortut. Kitaata malissuisaaqqaqarnerat soorlu nilliatigigalugu ullussaq. Ullussaqartoq. Isigaakka naasorpassuit tamarmik qerrussimasut. Allaammi ilaa isikkersimasut. Nikeqqikkallassanatik. Nalassutit matoorneqaleruit silattulissami. Nuissat sukkasoorsuarmik ingerlaartut, ripiluasut ulavannamut sisoortut. Kitaata malissuisaaqqaqarnerat soorlu nilliatigigalugu ullussaq. Ullussaqartoq. Nuissat sukkasoorsuarmik ingerlaartut, ripiluasut ulavannamut sisoortut. Kitaata malissuisaaqqaqarnerat soorlu nilliatigigalugu ullussaq. Ullussaqartoq. Ja, Antikkukkut qujanaq, nipilersortugut qutsavigaagut. Maannalu 1717-imut SMS-ersimasuni 15.000 koruuninik eqquisut ilisaritilaassavagut. Unnuk manna 1717-imut aqagu et allallugu SMS-ersimasuni 15.000 koruuninnattoq tassaavoq Karen Simonsen Atammik. Pilluarit, ila ajunngissusia. Unnuk mannalu 1717-imut aqagu to allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq tassaalluni Rita Olsen, Ilulissat. Pilluaritsi, aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqarumaarpusi. SMS-ertunullu tamanut qujavugut, ilissi tassa inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 koruuninik tapeeqataavusi. Kingullertut ilassutitut eqqugassamik 10.000 koruuninik eqqoriartussaq saaginnariartigu. Pissanganaq, tassa massakkut SMS-ersimasut akornanni ilassutitut eqqugassanik eqqoriartussaq attavigaarput. Kinami taavana oqaloqatigiga, hallo. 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 Qanoq ateqarpit? Ane Maria Jørgensen. Ane Maria Jørgensen, suminngaanneerpit? Upernavik. Upernavik, soorunami. Ane Maria Upernavik. Apeqqutit marluk tulleriiinnarlugit eqqortumik akisinnaagukkit, unnuk manna ilassutitut eqqugassaq 10.000 kroniusoq eqqussavat. Ane Maria, eqqugissagaluaruit aningaasat sumut atussavigit? Atorfissaqanngillat. Atagu. Aana apeqqut siulleq. Timersoqatigiiffik K33, tassa Kissaviarsuk 1933, ukioq manna ukiunik qassinik nalliuttorsiorpa? Ukiut 90. Ukiut 90, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Eqqorpat, ajunngilluinnarpoq. Aningaasat eqqugassatit qanilliallappagut, imaapporlu apeqqutissama tullia eqqortumik akisinnaagukku 10.000 kroniinnassaatit. Ane Maria Upernavik, aajuna apeqqutissara tusarnaarluarivat, oqaaseq ataaseq siutinut marlunut naammaqaaq. Kulloq illit, kulloq illit. Erinalerlugu versi ataaseq erinarsorukku 10.000 kronit eqqussavatit, takanna. Aap. Kulloq illit, kulloq illit, sumiippit? Aajuna, aajuna, goddag, goddag, goddag. Atagumi taava, kukkusimanersutit paasilaariartigu. Pilluarujussuarit, aallakaatitsineq naammassippat attavigineqarumaarputit. Unnummut SMS-ertuni makitaasut tamavimmik pilluaqquagut, SMS-ertunullu tamanut qujavugut. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tallimanngorpat tulliani aqagu arfininngorneq aallakaateqqissaarput, tassani Nanortalimmiut, Nanortalimmiut Upernavimmiullu imminnut unammissapput. 17.17-imut allallugu Island ulloq unnuarlu ingerlaartuarsinnarput. Islandimullu tunngatillugu sapaatip akunnerata tulliani aamma makitseqqissaagut, SMS-erluarisi. Aqagu arfininngorneq akunneq naalluarisiuk. KNR-ip Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutereerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenteret i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.